Helo, Yvonne dwi i, a dwi yma i'ch helpu chi gyda'ch Cymraeg. Dyn ni'n mynd i edrych ar gwrs Sylfaen 11. Wnei di agor y ffenest. Will you open the window? Ffurf gryno dyfodol gwneud. The short form of the future tense of gwneud. Dyn ni'n defnyddio patrwm tebyg yn y gorffennol hefyd. Dych chi'n cofio gwnes i'r coffi? Gwnes i fwyta cinio? Beth am ymarfer y gorffennol yn gyntaf? Bydda i'n dweud berf, dwedwch chi'r frawddeg yn y gorffennol gan ddefnyddio gwnes i. Enghraifft, dawnsio. Gwnes i ddawnsio. Cofiwch y treiglad meddal. Codi. Gwnes i godi. Coginio. Gwnes i goginio. Cysgu. Gwnes i gysgu. Darllen. Gwnes i ddarllen. Gwylio. Gwnes i wylio. Nawr, dyn ni'n mynd i ddysgu dyfodol cryno gwneud. Gwna fi ddawnsio. Gwna fi ddawnsio. Cofiwch bod y treiglad meddal yn digwydd yma hefyd. Eto, bydda i'n dweud y ferf, dwedwch chi frawddeg, enghraifft dawnsio. Gwna fi ddawnsio yn y parti. Eich tro chi. Codi. Gwna fi godi am 8 o'r gloch. Darllen. Gwna fi ddarllen llyfr heno. Garddio. Gwna fi arddio ar y penwythnos. Bwyta. Gwna fi fwyta swper am 9 o'r gloch. Pobi. Gwna fi bobi bara y fori. Beth am y cwestiwn? Wneud i. Wneud i yw'r cwestiwn anffurfiol. Gofynnwch y cwestiwn a gwna fi ateb. Enghraifft, bwyta pizza heno. Wneud i fwyta pizza heno. Cofiwch eto mae'r treiglad meddal yma. Wneud i fwyta pizza heno. Eich tro chi. Cario bocs i fi. Wneud i gario bocs i fi? Gwnaf wrth gwrs. Prynu tocyn raffl. Wneud i brynu tocyn raffl? Gwnaf wrth gwrs. Smwddio'r dillad. Wneud i smwddio'r dillad? Na, wnaf, mae'n flin gyda fe. Golchi'r llestri. Wneud i olchi'r llestri? Na, wnaf, mae'n flin gyda fi. Siarad Cymraeg â fi. Wneud i siarad Cymraeg â fi? Gwnaf, wrth gwrs. Eich tro chi. Bydda i'n gofyn cwestiwn i chi, atebwch y cwestiynau gyda gwnaf neu na wnaf. Eto, gwnaf, na wnaf. Wneud i goginio swper? Wneud i agor y drws i fi? Wneud i fynd i'r siop y fori? Wneud i e-bostio Alun heddi? Wneud i yrru i'r cyfarfod? Pan dyn ni eisiau siarad am bobl eraill, dyn ni'n defnyddio gwnaeth. Gwnaeth e, gwnaeth hi, gwnaeth Sam, gwnaeth y plant. Ac mae'r treiglad meddal yn digwydd eto. Edrychwch ar y lluniau a dwedwch beth wnaeth y bobl. Enghraifft, gwnaeth hi ysgrifennu llythyr.
Eich tro chi. Gwnaeth y côr ganu. Gwnaeth e olchi'r car. Gwnaeth hi ddarllen y papur newydd. Gwnaeth e weithio yn y bore. Gwnaeth y tîm chwarae rygbi. Beth am y cwestiwn? Dyma'r patrwm dyn ni'n ei ddefnyddio. Wnaeth Sam fynd i'r parti? Wnaeth Sam fynd i'r parti? A dyn ni'n ateb gyda gwnaeth a na wnaeth. Gwnaeth, na wnaeth. Dyma'r cadarnhaol positif. Beth yw'r cwestiwn? Enghraifft, gwnaeth Ceri brynu car newydd. Beth yw'r cwestiwn? Wnaeth Ceri brynu car newydd. Da iawn. Eich tro chi. Gwnaeth Heledd ddawnsio yn y cyngerdd? Wnaeth Heledd ddawnsio yn y cyngerdd? Gwnaeth Llew wylio ffilm heno? Gwnaeth Llew wylio ffilm heno? Gwnaeth Nerys goginio swper? Gwnaeth Nerys goginio swper? Gwnaeth Dewi brynu anrheg? Gwnaeth Dewi brynu anrheg? Gwnaeth Mel drefnu cyfarfod? Gwnaeth Mel drefnu cyfarfod? Sut dyn ni'n gofyn y cwestiwn lluosog? Chi. Dyn ni'n defnyddio wnewch chi. Enghraifft, beth wnewch chi yfori? Beth wnewch chi yfori? Gwna fi goginio yfori. Yr ateb yw gwna fi, neu, os dyn ni'n siarad am fwy nag un person, more than one person, gwnawn ni. Gwnawn ni. Gwnawn ni goginio. Gwnawn ni ddarllen. Atebwch y cwestiynau gan ddefnyddio gwnawn ni y tro yma yn eich ateb. Enghraifft, beth wnewch chi yfori? Ie, gwnawn ni smwddio. Beth wnewch chi ar y penwythnos? Gwnawn ni olchi'r llestri. Beth wnewch chi ddydd Sul? Gwnawn ni arddio. Beth wnewch chi heno? Gwnawn ni ffonio ffrind. Beth wnewch chi heddi? Gwnawn ni chwarae golff. Dyn ni ddim wedi siarad amdanyn nhw eto. Beth yw'r patrwm? Dyma chi gwna'n nhw. Gwna'n nhw. Cofiwch eto am y treiglad. Beth wna'n nhw nawr? Gwna'n nhw fynd adre. Gwna'n nhw ddawnsio. Edrychwch ar y lluniau i ateb y cwestiynau. Beth wna'n nhw heddi? Gwna'n nhw fynd i gyfarfod. Beth wna'n nhw fori? Gwna'n nhw chwarae pêl-droed. Beth wna'n nhw ddydd Iau? Gwna'n nhw fynd i'r banc. Beth wna'n nhw ddydd Sul? Gwna'n nhw beintio'r tŷ.
gwna nhw ar y penwythnos? Gwna nhw arddio. Da iawn. Cofiwch bod y patrwm yma hefyd yn meddwl to make or to do. Iawn, gwna fi dost, I will make toast. Iawn, beth am ymarfer y ffurfiau i gyd? Ac eto, cofiwch y treiglad. Paned a fi. Gwna fi baned. Cacen a ti. Gwneud i gacen. Cyrru a fe. Gwnaeth e gyrru. Cyrru a hi. Gwnaeth hi gyrru. Cawl a ni. Gwnawn ni gawl. Brechdan a chi. Gwnewch chi frechdan. Cinio a nhw. Gwna nhw ginio. Dyn ni'n defnyddio dwy ffordd i siarad yn y dyfodol. Bydda i'n cerdded, I will be walking. Gwna fi gerdded, I will walk. Ac mae'r amser hwn yn cael ei ddefnyddio i ofyn cymwynas hefyd, to ask a favour. Wneud i olchi'r llestri? Wnewch chi yrru? Wneud i brynu bara ar y ffordd adre? Wnewch chi fynd i'r siop i fi? Hefyd, dyn ni'n defnyddio'r amser yma i gynnig gwneud rhywbeth, to offer to do something. Gwna fi'r ysmwddio. Gwna fi'r cinio, mae'n iawn. Gwna fi bobi cacen i'r parti. A dyna ni am Uned 10. Diolch am wylio, a phob hwyl gyda dysgu Cymraeg.